Hodún maincór solasol beci cúndor de lage, bútore en hosara ká bái. Ó bái, kiyólla hosara de hoi faron né? Uggúa botol ibá loiya. Botol ibár mazé sáf mikká, ebe sáf sai ek botol faní fura. Faní furaiyaré botol ibár mazé túra gorí aró meçi dhal. Faní iín ki ói giyé goi? Hosara ói giyé. Hosara ói giyé goi. E botol ibár baáttu ó bái faní. Botol ibáre sábun di dugói, hoñcori dugói, dholi dholi dhuli yó. Bútoror faní iín honódin sáf óibo né? Honódin no óibo. Doriyar mazé zaiyaré zodi, doriyar mazé zaiyaré zodi engori dhub mara loi dóite gile tarfore bútoror faní iín honódin sáf no óibo. Thík insán hoóde híin ó héinla. Baár kúre zeddúr ebadot goríbo gorók, zedún namás foríbo gorók, zedún zikir goríbo gorók, nizor ontoror dilor bútottu zodi manúic ibá ze sáf no óibo, íba baáró honódin, baáror sáf loi aró honódin sáf no óibo. Manúic íbattu ek lombor baáre sáf óite nizor, mane nizor dil hoóde yián sáf ówa foribó. Buijjó né? Nizor dil zetókkon sáf no óibo, manúic íba baáre honódin sáf ói no faribó. Sáf hoóde íba nizor age dil sáf gorá foribó, tarfore zai aró baáre sáf goríle íba sáf óibo. E hotágan zodi bála lage, ó bái, share gorí do, follow gorí.